Feñchig bihan c'hoazh. Gwell 'peus 'oa e oueze Feñchig bihan penaos e ya ar bed hein. Setu on d'ar sadorn sadorn da noz, ur veilhadeg ar sadorn da noz. Feñch bihan a c'houlenn digant e E vamm hag e dad. Mammig, tadig, eus pelec'h e teu ar vugale ? Oh, eus pelec'h e teu ar vugale ? Setu ar vamm oh, ne ouie ket penaos respont met e lâr memestra mat klevet 'vez kavet 'vez a-wechoù ur plac'hig bihan 'barzh ur Penn-saladenn hag ur paotr bihan 'barzh ur penn-brikoli. Evel-just e oa e Kastell-Paol hein. Setu, oh, peñse bihan. Ha ur paotr bihan 'barzh ur penn-brikoli hag ur plac'h bihan 'barzh ur saladenn. Mat. Setu. Tout an dud a voe da gousket peogwir oa oa lakaet 'barzh o soñj ober d'ar Sul ur sulvezhad labour a-zoare. Setu savet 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 abred, prenet an dijuniñ ha diouzhtu 'ba ar jardrin. Skarzhet an teil dindan lapined, taolet war an douar gant bezhin, troet an douar, piketet ar chalotez, adet ar patatez, adet brikoli wenn abred, Ha plantet saladenn ivez. Me 'lâr deoc'h, ur sulvezhad labour bominañ. Graet un tammig keuneud ivez. Gouzeret ar c'hleuz, troet koad, keuneud, evit tommañ an ti, evit 'ba ar chiminal evit tommañ an ti. Ur sulvezhad labour bominañ. Setu aet skuizh tout an dud. Fin an deiz, fin an dervezh. Ha drebet koan, tout an dud a za da gousket. Hag neuze, Fañch bihan a zeu kichen kromm e dud hag e tigor e bobar trouz dor kromm e dud hag e lâr dezho Mammig, tadig, alato, emaoc'h o taol chardrinañ ? N'eo ket bet komprenet gant an holl. Eo ? Mat, setu.